Babaroda ya Oromo Kalenja Wahankoda Gotoni Kenya Kalesa Akuda Manu Zena Suzena Handesa Ya Diga Ko Wanjabesa Enyu lalu biasa kau posesin? Kau poseni? Ilal tu? Rasa sakabdu? Rasa sakit sama dia? Sakas. Agak lam ni? Wabang makesan? Wabang jalan tu? Dua kalal tu? Ilal tu? Silok cisna. Sungguh na, Umatan mo sini lah dewa untuk apa cakap ni? Kunata break kun mati dah. Kun mati dah. Break. Kuno. Snaperi. Mati dah kun. Snapera. Kuno. Lasi. Gabruma kita mat ni? Gabruma kita mat. Oromo dua ju lalu dam ni sis. Karena kau dani mau tumma karena sanu garbom saja lu sanu aje saja lu. Isaat akhirnya biaya bahasa saja lu. Nusi akan nama tu kotik absorb nacar tu. Sagale sih sang kuni yo kau bate lalu isani sagale kasih ukasa cala. Atas ini baru sama car tu. Baca tu ni. Ya ada. Jangan tinggal sinari ti. Mana usana tu sinari ti ni? Nagas nawat. Amma naga tu orang itu mau bodoh kacau. Ya ada sini. Isin santi sini. Isin santi. Atur. Malfa tu. Toko. Malfa tu ni. Terus. Malfa tu. Malfaruku, toko, pipimu, ya Rabbi, mana kesan usah kasih syarat? Adalah, malu aja tu kapan ni? Anan sih ni bukan ni, Yo. Gashi nuftus na para mata shi fata suni ne? Mata shi rafa jam. Mata shi rafa jam. Ya jolle woliso. Jolle magala woliso. Woliso ati yoti kate kilometra shan kan fagatu da mil da ketini motumma bala le faccatu kuno.